horong hula-hula di tulang nami raja nami ati padong do pe hamu nasa masuk apalah sikot do betul dengan anon ready do pe hamil lahu pacalo di aroromo alai morong sikot do masuk dengan anon mau lihat ma taduti bolota songoni ma di hamu saluk na horong di hula-hula nami di tulang nami raja nami tulang na burjuna tulang na lagu betul mahamu di nyaran dapu di hami di tulang di hamu molo tu songoni pe partimannya para utulan raja nami nang di halamu nami mahamu tuk sangat roh hamu raja nami di hami pamoronguna kuntul mahamu raja nami nolate ma di pasar nami songoni ma di hamu raja nami mengborona raja nami boleh majoritas kaki istirahat. Ini orang tua pengantin laki-laki. Nggak betul sikop masuk seluruh na horong di bulan-bulan nami dan tulang nami atau petikan atau pasatan atau ampun raja nami baru. Mau lihat di mana raja nami atau kupak kami major raja nami. Pengantinnya belum datang. Kalau horong di bulan-bulan tulang nami. Udah kamu ampun. Mau lihat di mana? Soalnya mana kita hasil hujan. Hasil hujan. Sudah kita sudah. Tuh mana? Sudah kita sudah. Olak komares. Guru nabi. Mengenai yang lautan longan kita nama-nama kita longan ibu panjang orang satu sepuluh bulan. Mau lihat. Langsung ini mandi hula upar sama kami hula nami doa tulang nami. Marpana kasih kami raja nami di radio di rajai hula nami rajai raja Parhusin. Tulang nami rajai raja Pancaita. Bola tulang nami rajai raja Pancaita. Tulang roro nami rajai raja Di Cibubur lah. hula nawarti rajai raja Sirai. Rajai raja Utasoi. Rajai raja Pancaita. Rajai raja Sihombin. Rajai raja Sembiring do raja Pancaita. Rajai raja Pancaita. Rajai raja Sirega. Ya, ini pesta di gedung Sima Cibubur. Bulu nami. Iyalah, ini pesta Sitorus dan Nenggolan Parhusip. Ya tuh. Bahwa penugas nami yang ada di hula nami, hula nami. Mau lihat masuk hari tadi hamura hupar sangat bihami dan nama hamura di hula hula nami. Raja nami raja bolu tujuan mataro bihami di aroromi rajai dan nama kurani hami di sana kirajai. Alai mengeleng kami raja nami yang guna gawe patugi hula nami rajai raja Parhusin bayan pakro pakiluan nami. Mau lihat tema kirajai. Langsung mani-mani hampa Parhusin nami. Kalau hula tulang nami mahami baik dalam pajuan musik panung-panung.
Marpana kasih hami raja nami diharadiun dirajai doho diparmasuk dirajai. Sahalina itu hamuna upar sangabi hami hula nami rajai raja parhuji. Tulang nami rajai raja pancaida. Bona tulang nami rajai raja pancaida. Tulang roroho nami rajai raja sitinjak. Doho hula namartino doho. Rajai raja sirai. Rajai raja hutasoi. Rajai raja Panjaitan, Rajai raja Sihobi, Rajai raja Sebiring doho raja Panjaitan, Rajai raja Panjaitan, Rajai raja Siregar. Adik dua dong ko pehamu nasu masuk raja nami, radedu pehami mancalo haroroni rajai. Alai waluk sikok ko raja nami gawe majana horas, laus semoni raja nami dihamuna huparsan nabi-nabi. Kubadari hamido raja nami hudulan ni rajai disabula siamun nami manang disabula habiran masuk ke gedungon muluk somoni raja nami berkonding ibar hudulan nabu ibar padari hami ala di situasi ni gedung pai raja nami dan nama kurami di sana rajai hudulan rajai bolu nami dong karobat nami laus kamu jauh ulang asa tibak paru dulu nasi dah, so kuna cok cok pergi nasi dah, paru kita jo. Di tanah warna-warna itu buru nami. Jadi semua lima raja nami, Allah mengor, mengatuk sikok ujaro hadi raja bulu luhur tulang nami. Geser. Kero raja nami pasangan kami mah tulang. Atau perang pada langkah ulti panjang nomor sesuai kesepakatan. Rak menurun mah 12 suhud di laut termasuk ke pengantin. Auli raja Soalnya mati nomor auli. Soalnya mana kita suhud? 70 mah kita nanang manggudu mengenal lah manggudu kita. Itu mah kita.
Yuk naga mas. Dia